buliah ngecek baru. Ngecek lah. Kan iyo kan? Yo. Lah, ado urang abang sakali, ado nan limo ngindo, ado nan tu tau. Ngindo ka ngindo je. Ado nan ngindo ka ngindo, cubo ibarat mah, ndak ado lah. Ndak ado nyo dulu dia, nyo lun ka dicabuik kali doh sabalun gilian di bawah, eh. Ah, buang itu, ndak ado kan tu lah. Caliaknyo. Buang e babek. Berarti kalau buang babek kan? Babek ko, apo siko pusek nan tu dah bodoh. Ah, berarti lah tu kunci. Tadi nan dikocok lah ado tigo kunci, lah ampek kan? Berarti katu duo tinggal je lai. Sia cuki di situ, cukian die namonyo. Ajo tantu lo je, ya. Kan raso je tu nyo, Jo. Lah ampek barang ko turun, raso. Kalau dapek, nanti capek langsung buang aja tu. Pasti kau buang. Sia nan ka mamakai kartu tu, indak ka bisa kan? Nyo anam tu lah. Ayo lah. Ayo lah. Ah, jadi urang bakoa tu urang nan hebat, intelijensinyo hebat. Kene nan ndak buliah apo ngko, abih dinyo raso. Colah nan teh talua ampek, sia bayia tu nan kalah nak. Salamo ko main teh talua wak, kalau bataruah teh talua, nan mambayia sia? Cubolah pikia, paja lah kalah. Suruah mambayia, awak kama pai. Ha. Lah pandai mamaco tu lah, Pak Wali. Lah jalan kawan waktu kalah. Assalamualaikum. Wassalam, Allah. Kecek ambo, apo nan dimintak mak awak? Salah indak, apo tidok? Mau ke? Awak dah dapek manjawab tu, diak jalan ni jalan. Bantuak ka ditampa bantuak, eh. Mau minta maaf, eh, kalau nak minta maaf, tampa je tu, tu jadi tu lah. Ado jalan minta maaf tu, iyo lah. Kalau nak minta maaf, lapang je tu, tu bantuak, eh, tu. Ndak. Baso, eh, Tuangku. Minta maaf tu makasuik, eh. Alun bisa awak magiah raza. Ah, tu makasuik, supayo tanang lo batin lo barangkek. Tu mangko urang dulu tu hebat. Maaf lo pakai alun basadakah amal, eh. Sabananyo kan ndak patuik, eh, minta maaf tu. Memang ndak patuik doh. Cuma inilah etika. Inilah Minang. Inilah raso. Ko mulai muhasabah dek awak. Awak anak-anak Minang ko ndak awak panggaan ndak ameh yo doh dia. Ndak pangkek yo doh, ndak kekayaan, ndak awak panggaan kama-kama, eh. Apa tadi tu? Ras apa? Ya, raso anu ko, raso awak u. Yo. Awak yo urang nak? Yo. Ah, nan manyabuik awak urang kan raso nak? Yo raso urang raso, eh? Pernah raso-raso jawi sasakali nak? Aduh. Ado dulu mau carito kito jo mamak ko di surau. Anu mau surau ni, ado namo saya, anu mau surau, eh? Al-Azhar. Carito model mah. Hayya 'alas shalah. Aslinyo azan, Bu, kalau ndak ado basambuang model tu, pi dek basambuang je awak galak tu nyo. Sabananyo asli azan model tu, kalau nan lengkap tu ramai, eh. Ndak usah diulang, panjak biar wakatu tu nyo. Yo, tahu, boleh. Saya lebih suara. Masa yo pamali nyo boleh rasuah. Kasih rasuah tu sanang hati, itu maksudnyo. Tau. Awak lo dia tu. Ado paja. Ko, Assalamualaikum. Salam. Capek ko. Lah mulai lai je. Yo, mulai lah je, Bo. Kalau siko yo hebat, eh. Ah, lah tibo di ma ko, ah, kan batanyo lah. Kami lah tibo di ma, Tengku, sampai ketemu? Yo, Tengku, di ma, ketemu di ma? Sungai. Tu pertamo, pertamo, nan kaduo di ma, eh? Lah tibo di Tigan Rendah. Jadi lah suah kan dak? Eh, senang lah. Jadi mangko je. Tapi dari awal tahu tu dia bilang dia. Jadi senang. Mangko je. Dia bilang. Ado tahu gitu lagi. Lah dapek kaba? Mulai lah, yo, mulai lah. Yang bae tingga makan sate je. Lah dah makan sate lah satangah jam dia boleh lihat. Mangko. Ka mulai ah. Ka mulai ah. Alun, tapi ka mulai tadi. Alun nyo mulai, tunggu lah, wak, kalau. Nyo je lah, mulai tadi ka, wak. Alun nyo mulai lah. Oh, makan sate lo. Sama tu, ka Padang. Ka mana ni, jauah tu. Wah, rangah-rangah, yo, nyo lah ka mulai tu, manga capek lah, wajib je lah mulai, kok dia mulai. Lah sudah lah sambutan, lah sudah sambutan, ancak tu je, wak, taruih je, wak, kan. Ah, tu kesudahan baliak. Kesudahan tu malu, eh. Ah, masalah itu mah, indak ber-a date a, dam date dam, atau indak punyo ra date ra, so date so, ra. Asal maangku, date peri maangku kini ku, pontang-pantiang ku tu dah capek-capek tu. Udah puso kan, hampir tampuah dah. Ah, di sini adik-adikku pemuda, kebanggaan Minangkabau Padang Pariaman tu diraso. Tahukah anda, pusek jalo kumpulan ikan tu kan juo di Pagaruyuang, ndak ado kan? Di Piaman ko tetap. Cok ado jo rajo satangah rayuang ni. Pai nan kini ko ado. Pagaruyuang tu istano indak bara. Ado rajo, eh? Siko ado rajo. Tanyo ma. Iko barajo lagi ko ka Kandahar babali. Oh, ya, Samparono rajo ado satangah rajo. Eh, itu dia mana? Nah, itu yang mana ni sampai hari itu betul, eh? Nah, kalau sebenarnya lagi barajo, mana Bapak Ibu, eh, yang main, Pak. Baik, dua kada kau ni, dua nak sampo. Anu kali buat di siko kau, barajo, lagi kan. Wali nagari dia wali sorang, eh, lah, je. Nah, rajo tetap jadi istana Pagaruyuang, sia rajo, eh? No, I can of Kepedang. Apo arti itu, tongkong ndak tahu lo kan tu. Ah, bukan kito meremehkan Pagaruyuang. Pagaruyuang tetap sejarah, tonggak sejarah yang sangat kito muliakan, adat Minangkabau. Tapi ambo caliak, ya, memanglah turun ka ulak kami ko, saudara. Yalah. Yalah, kalabiahan urang Piaman. Alun dicaliak, alah nampak. Alun diliek, alah nampak. Alun dimakan, ah, ndak tu, ah. Raso lah tibo di batang. Contoh, ah, tu dah. Cubadak. Ah, mak, ndak nampak ado awak cubadak? Iyo. Inyo awak telepon ko. Halo, Assalamualaikum, di ma yo? Ko ado nu, ah, di Simpang Katapiang. Ah, ndak langsuang nampak Simpang Katapiang dek awak. Awak siko, inyo di Katapiang siko, eh? Sinan. Kalau bandara? Bandara tu di Katapiang lo juo lah. Tu baru lari-lari baru. Bandara tu di Tata di ma? Di Katapiang sinan. Ah, Simpang Katapiang. Tu lari baru. Yo simpang, eh, nah, ni. Di ma lo? Di bandara. Ah, pas nampak bandara. Tu namonyo alun dicaliak. Alun diliek lah nampak, alun dimakan lah tibo raso tu. Atau kopi susu. Ah, bah, ndak tabayang dek awak raso, eh. Jadi, tapi jan raso je. Atau bali kopi susu. Kan dia lai. Maaf, ado lah taraso den nyo tu, Pak, iyo lah, ndak bisa. Kopi susu tigo lah, tapi jan dibuekan, den tu rasonyo. Kok halusnyo kajian kito kini, adinda pemuda. Ini namonyo muhasabah, mamareso diri. Kalau diri ko, kalau dalam kini kami, ilmu militernyo yo, kito ko mempunyai intelijen. Intelijensi namo ilmu, kalau dalam perpolitikan. Intelijensi itu artinyo adalah raso. Intel tu kan masuk. Masuk suatu pemikiran yang positif yang bisa dihasilkan oleh pemuda. Ah, konyo. Bisa pemuda mambuek wirid. Anak tu tuo apo dibuek, eh? Minggu. Betul, betul. Baminggu awak jo Ungku sakali saminggu. Kalau pemuda bawirid sakali sabu. Tapi batanyo je, Bu, kalau ibu Manyoting. Lah iyo ado, anu, eh. Nampak. Nyo pakai memori. Ado kawan, inyo mamoto-moto, kiro kali sel habih. Dapek, dapek kilek je dah. Coba koyon. Jak pagi sampai sanjo nyo mamoto, eh. Ah, ado. Abih kali serang kan, eh. Nyo 36 patiak kali se tu nyo, eh. Hanyo dipoto juo urang sadolah tu, urang sadolah rame. Oh, iyo, rancak, sadolah mahal tu. Itu mahal. Mereknyo Super aku. Surup. Sup. Ambo bagarah, Bapak Ibu, supayo ambo caliak ari lah lewat, lalu, kalau ndak model tu cara mangaji, waduh, dia bosan waktunyo, tu mangko model tu cara mangaji. Lah, intelijen, in masuk, gen tu cerdas, bagus, jenius. Intelek, tulisannyo gen. Nah, intelijen macam itu. Tulisannyo inteligen. Iyo tu, iyo tu, iyo tu lah. Jadi iyo lah. Iyo tu. Jadi intelijen tu dak tantara jo polisi. Awak ko punyo ilmu intelijensi. Intelijensi ko di ayat tu nyo pemikiran positif yang dak pernah diduga, tapi kalua wakatu mancaliak. Contoh, awak caliak di laman, nampak dek awak bungo. Bungo ko bara jo ka banyak bungo ni ado pernah babuah. Bungo sindor bolong, anu bagini tu. Nan larisnyo itu. Apo sindor? Tahu lo deh. Tu kan padusi ko. Ndak, ndak tahu itu biasonyo kan urang padusi. Itu kan ndak tahu, neh, melebihi laki-laki tahu. Jadi, kecek awak, kecek pangana awak, kalau duyan babungo, baa, eh? Babuah. Kalau bungo, baa kok ndak babuah, eh? Nah, itu siang lo namonyo. Nan intelijen tu kan masuak ka lapangan awak sesuatu yang bisa dihasilkan. Intelijen ko bajalan kalua, masuak ka lapangan awak tu sesuatu hal. Baco ambo, ambo ndak dosen salah. Kawan ambo ndak dosen. Ridwan Arif, S3 tu ko, kakak ambo adiak tu ko dah. S3, lah dikaluarannyo kini ko buku, yaitu Bapak Ibu, yang digalinyo antaro tasawuf dan syar'i. Kini kan banyak urang tasawuf ko dicacek urang syariat. Ah, tu, pahamnyo sumbayang ndak ado. Urang syariat, urang syarikat kato lo. Ah, tu sumbayang-sumbayang je, hakikat ndak ado. Ah, nyo batangka. Ah, disalasaikan tu, Bapak Ibu. Baa manyalasaikan tu? Supayo urang tasawuf dan urang syar'i ko, Bapak Ibu, kan ado urang ko nan tasawuf je. Sumbayangnyo kuyo alun ni tu doh. Aku dicakiak bajalan ni. Sumbayang-sumbayang, eh, kaji ungku tu surah alun ni. Tu ah kecek awak tu. Tu kecek mahabihan, mambunuah karakter ibadah tu mah. Mu alun sumbayang-sumbayang je alun gitu dah. Nggak sumbayang, awak sumbayang, nggak poso, poso. Tu kan mambunuah karakter tu. Tu maleh lah, eh. Apo nyo dulu paja batanggo. Uni baco-baco Quran jan turun di RT, eh. Ndak, amo bazia je ni baco Quran tu. Manga kecek, daun wili tu. Jo cakram, jo cakram kan, Pe? Ba ditaka. Aduh. Inyo cangkak apo kecek jo? Sia jo. Iyo, nyo lah, urang lah, baik, wak. Manga baco Quran, sadikak, sajuz, salaman. Alif duo di ateh, anu di bawah, inu di dapan, un. 30 apa tu? Ndak ado bahas, sabanta ko apo sabuik tu? Kasiang. Kiamaik, Bo, ndak ka ilang-ilang tu. Kalau ado urang mambaco alih duo di ateh a, sasek urang tu. Alih duo di ateh a. Tu baru batua tu. Kalau a salah, tetap je alih duo di ateh. Bako ndak ado bilo ni, ni tuka-tuka. Ndak ado ni tu dah. Tu apo ni baco tu? Tu ndak baco Quran namonyo. Ha, lah. Jadi, kalau ado urang baco Quran walaupun nyo ndak mangarati, manga Quran dibaco adiak-adiak pemuda ko yo. Alif jo sampai ya dibaco alif, ba, ta, sa, jim, al. Mangapa lo ya? Ka, ha, ha. Mangakau sakali dia. Langsung aja pemuda ni. Ha, ha, kan huruf hijaiyah. Dikasih oleh Allah, Allah satu huruf 10 kalau lai bauruik. Ibo ndak bara urang, ndak ka bara pokah gagah, ganteng lai, atau manih kamek, mangecek kini duo tu. Bapak, Yasin tu masih, Bapak, tu ibu boleh ngerti, Mas? Nah, itulah mubazir baco Quran kalau ndak mangarati. Ini adalah perangkap setan. Baa ko, dek setan ko, kok dapek Quran ko manga dibaco, ndak basuo ne doh. Talatak di rumah. Ma tak Quran, eh? Ino ningga, ha. Ma Quran, eh? Ma tahu awak, cek, eh? Ha, ma ko awak di, tu kau ma tahan dulu, sakik sianu maningga dulu. Sianu maningga dulu, lah kau mambawa Quran, ken. Iyo lah, aku pulang, tu mah, ma tahu awak, cek. Awak nampak ada Mobile Legend, Mobile Legend ko. Bali pulsa tu, bali mobil tu, mamakai Mobile Legend. Galak lu, eh. Bapak, lek lalawik nak gi ko nak. Ini dua ya, lek talok ngaji lagi sabaleh. Adiak-adiak apa pemuda mama. Ko bang, anu jodoh leh, kalau orang, jodoh leh, soalnya ko besok. Aduh, sih. Di kampuang ko, mau ya, di kampuang mana, kalau ndak ado, urang tu lamah bana kampuang. Ambo, Bapak Ibu, ambo sanang. Sanang ambo kalau ado masyarakat itu kegiatan. Cubolah kalau ado manga-manga tu, baca pola-pola, pijek, tu ndak boleh. Pisangah, tu ndak pulang balik. Manga. Di Batam, di Medan, di Dumai, Pekanbaru, Jakarta, di ma juo urang Piaman tetap pandai. Eh, adiak-adiak, kalau mode ko bantuak, emang macik karate ko, hanyo ko paja ko 2 hari pandai ko. Kalau cuki tu, ha, sangenek, ha, sangenek. Baca lima. Lima tigo, baca liau. Yo, kalau cuki, kan. Ada jual dia, nah. Dia mah punya aja. Adik-adikku yang muda, sebenarnya ini dilarang oleh Allah. Tapi pandai-pandai. Nan dilarang e apa? Bataruah. Iyo, bajudi tu kan bataruah, jadi ya. Kalau awak ndak bataruah doh, Tuanku, an di ma kanai awak? Kanai awak diraso. Oh, konon kaji pemuda. Baa kiro-kiro, cubolah, tataluik ampek. Tarak karateh je nyo. Sudah kalah bayia. Ah, siko ambiak dek kito adinda. Jadi, sakali main tu kan ampek labuan lah. Atau dibayia salabuan surang. Adiak lah iyo tu, Bang. Awak mudo matah. Bajo urang kiang ko lai. Cubo tuanku e, kawan. Mano gadang ajo, Bang? Ah, tapi urang siko lah paham tu, nah. Wak siko lah paham. Kalau tuanku, adik-adikku yang kucintai, baik padusi dan laki-laki, kalau tuanku itu kode etiknyo untuak urang nan ketek pado awak. Oke? Iyo kato Mamak. Kalau ungku itu gadang pado, lah jelas adiak-adiak sado nan ma nan alun paham. Mangko ambo sabuikan beko kalau kek ambo nan bako tu ungku gadang beko taundang. Ha, babaliak cirik kateh deh. Ndak kamari lah, duo kamari. Di kode etiknyo kalau tuanku, induak kami batuangku ka kami ko. Guru kakak ambo tu batuangku ka ambo tu. Tapi ambo ndak pernah batuangku ka kumain doh. Ambo tetap baungku, kadang-kadang kalau talampau sayang bakakak atau bakanda. Itulah talampau indah bana panggilan. Tapi kalau ungku, kakak, kalau tuanku, adiak. Ambo ndak manyalahan inyo, gitu lah. Kenapa? Dek inyo batuangku ka ambo lah. Anda tahu sadolah nan ma nan alun tahu. Mokasih Adinda, hebat Anda. Wah, kan dah baru sampai tu lah, Mak. Kalau dah sampai kadang lah, Mak. Bakecek buya dulu. Nyo kan lualam sama. Mako tuangku kuniang aja. Nyo alui baru tuangku lo kayak buya. Samo lele. Ha, ko nyo tuangku kuniang nak ka mangaji ka malam. Buya den lah mancetak tuangku, abah tuangku kuniang paja ketek. Tu kecek buya, ancak. Inyo dek indak bisa lagi tahu urang. Kalau ndak pandai itu, tu ndak tahu lagi tahu urang. Itu mangko urang nan salah itu jangan dianggap remeh. Dek urang tu salah, mangko dapek ilmu. Mantap, Adinda. Kita lanjutkan. Kaji tadi, ra date ra, so date so, raso. Coba kita lihat. Bakoa tu hebat, Bapak. Koa tu isi adolah, Bapak Ibu, perasaan yang sangat tinggi. Ado bakoa tu yang ngecek, Pak? Ngecek tak? Kan iyo kan? Yo. Nah, atau wang, wang sakali. Ado nan limo indo, ado nan kato tau. Indo kan indo je. Ado yang indo kan indo, cuma ibarat mah, ndak ado lah. Ndak ado nyo dulu dia, nyo lun kali cacabuik kali lo sabalun gilin di bawah, eh. Ah, buang itu, ndak ado kan tu lah. Caliaknyo. Buang e babek. Berarti kalau buang babek lah. Babek ko, apo siko pusek kan tu dah bodoh. Ah, berarti lah tu kunci. Tadi nak dikocok lah ado tigo kunci, lampek kan. Berarti katu duo tinggal je lai. Sia cuki di situ, cuki andi namonyo. Ajo tantu lo je ya. Kan raso je tu nyo jo. Lampek barang ko turun, raso. Kalau dapek, nanti dapek langsung buang aja tu. Pasti kau buang. Sia nan ka mamakai kartu tu, indak ka bisa kan? Nyo anam tu lah. Ayo lah. Ayo lah. Ah, jadi urang bakoa tu urang nan hebat, intelijensinyo hebat. Kene nan ndak buliah apo ngko, abih dinyo raso. Colah nan tetalue ampek, sia bayia tu nan kalah nak. Salamo ko main tetalue wak, kalau bataruah tetalue, nan mambayia sia? Cubolah pikia, paja lah kalah. Suruah mambayia, awak kama pai. Ha. Lah pandai mambaco tu lah, Pak Wali. Lah jalan kawan waktu kalah. Suruah mambayia kama pai. Apo namo dia? Yo, tak. Kali tahu tu. Tibo rumah karuih kaniang. Iyo, batua, Adinda, mantap. Inyo lah kalah mambayia. Mangocok. Mangocok kan, Pen? Mangocok kan bana deh, kau dah. Mangocok kan. Mambagi, mambagi. Ah, tibo rumah, awak lah kalah. Bakara tu awak lah mangocok. Palo sakik, darah naiak. Aka je bini, eh. Malam bek dah pulang dari tempang kau. Ayo je bini, dek ai kau. Dek ai nama dia kau, dek kau. Ditapuang ai bini je. Ah, tu, pagarah dia kan sudah. Nyo urang kalau lah kalah, lah paneh, jan dihawai-hawai. Lah, tu baa di kau dek, baa di ajo nyo. Eh, tangah malam, jam 2. Apo kan ajo? Ado kau dek. Bakiro den deh, bakiro lah. Ma tu nan jo pai lah. Ko baju ajo. Ko sarawa kotok ajo, gai. Ko ladiang ajo ko bawa lah nak. Yo. Ha, kek lagi jam 2. Pai, tibo di surau tingga. Tamanua. Nan takana dek kawan nan main tadi. Ade kalau nak kalah den tadi. Ini, Bapak Ibu, akan mahabihkan raso kito anak-anak Minang. Tu mangko dilarang. Dilarang. Tujuan dilarang bukan ka banci ka kito, dak. Supayo kito terhindar dari mudarat yang disabuik tadi. Rumah tangga kito ndak pacah, darah kito ndak naiak, gulo ndak naiak. Kenapa? Dalam badan kesehatan itu, Bu, lalok atau istirahat tu 6 atau 7 jam. Tu sehat. Ambo, Bapak Ibu, maaf ye, malam tadi ambo di Singapura, Bukittinggi, Bapak Ibu, yo. Sampai ambo tidur tadi di, ambo nginap langsung Bukittinggi, ndak takaja pulang. Pagi ambo, Bapak Ibu, langsung meluncur ke Asyiriah, namonyo, Bapak Ibu, di Aua Kuniang. Sudah tu ambo malayok ka maambiak video di Lubang Japang. Sudah di Lubang Japang, ambo mancaliak jam besar. Ha, tahu awak jam besar Bukittinggi? Jam gadang tu lah lamo tu dia. Kini namonyo jam besar. Beda tu. Kalau jam gadang, wak sabuik lah tahu je, ko dikecek se-Indonesia, antah sedunia pokoknyo. Di ma tu Bukittinggi jam gadang, tahu urang kan? Ha, tapi di ma ko dari jam besar. Pasti urang batanyo ka awak, di ma jam besar ko? Di Bukittinggi. Oh, iyo, ye. Ah, lamo takana awak deh. Tu namonyo mangan tu, Tuangku. Ndak MPO tu doh. Caro manyampaiannyo supayo dabit, supayo takana dek urang. Lah, jadi ambo harapkan kalau wa'tasimu bihablillah, tagok-tagok dengan aturan la ilaha illallah. Ah, namonyo ko adiak-adiak, bapak-bapak, ndak adiak-adiak doh, ko urang ko dan tuo ko. Wahai dunsanak ambo di siko, ah, namonyo nak bapacik ko. Al-Quran ini adalah mukjizat terbesar di permukaan dunia, mengalahkan mukjizat yang lainnya. Nabi Isa, mukjizat nan terkenal manga dia, maiduikan urang, urang lah maningga dunia, iduik, liak. Lah ado basobok dek awak sampai kini nan urang nan pandai tu. Dia pandai. Ba tu, kalau kini, Bu, panyakik corona, misalan. Tapi ndak ado di kampuang awak, salain ndak usah dibahas, payah manyabuik tu nyo. Ndak usah itu lai. Panyakik misalnyo salemo, ado dok, ndak? Kuhue, bara protokol je. Apo ubek namo itu? Bara je sibuk? Tu sakali kuhue tu. Kalau limo kali kuhue, bara kanai, Pak? 5.000. Kalau sabulan kuhue, bara kali makan prokol? Kuhue je banyak. Ah, baliau bae ka apotek, diagiah resep ko tu, ko apo-apo lah namonyo, ko vitamin sagalo macam. Kanai 35 paliang murah, ndak? 5.000. Tu kuhue tu. Kalau jantuang, jantuang awak ado? Amuah awak jantuang awak tu dibali 1 juta? 2 juta? 10 juta lah. Tu baranyo. 100 juta. Pitih sabanyak tu nyo nan balabiah. Kok dibali di beko samiliar, amuah juo dibali ko. Tibo di beko 100 juta ado pitih mah. Barati maha jantuang kana. Ah, ndak, ndak, lubang iduang sabalah. Ah, lah. Lubang iduang mah tapekok sabalah, beko kan bisa iduik ndak? Ah, cubolah, jua lubang iduang awak sabalah, ya. Ah, pandai dah baliak, angok awak je lah, barang angok awak, cek. Yo maha? Nabi Isa bisa maiduikan liak. Kiro-kiro awak, kalau Isa ado kini, jadi urang kayo, Nabi Isa apo jadi urang bansaik? Pasti manjadi urang. Ambo dulu, urang. Bara, sabanyak pitih ambo, oto ambo, umah ambo tu, ah, ladang sawit ambo di Pasaman, ambiak. Asalkan iduikan induak ambo liak. Ikhlas tu, iduikan induak ambo, ah. Molah kangen bana, sajak tahun 82 alun pernah sobok bagini. Lahia tahun 78, 79, 80, 81, 82, 4 tahun alun cukuik umua doh. Induak innalillah wa inna ilaihi, tapayang di bawah saro, 25 bulan 1. Bulan 1 tu apo tu, Januari nah? 25 Januari 1982, induak ambo berpulang ke rahmatullah, sahid dunia. Kenapa? Meninggal waktu, yes, mantap. Bara kiro-kiro, Bu? Ibu ado ndak nan lah maningga suami, Bu? Kok seandainyo pandai ambo maiduikan, baa, Bu, lai amuah Ibu manimo? Mambayia di talok. Kalau balaki ciek lai je, baa nyo?